Toulezour li fer sa. Me enn zour, li pe lav so linz, so linz tom dan dilo. Latet fatige, li dir, "Ayo Bondie, sa bez lor mwa la, sa mo zouti travay, sa ki nouri mo fami. Ala mo perdi mo zouti, kouma mo pou travay, kouma pou swegn fami?" Bondie desann paret divan li. Dir li, "Ki inn arive mo garson?" Li dir, "Mo linz finn tom dan pwi, sa mo lapenn." Bondie plonz dan pwi, vini amenn enn linz an lor ar li. Dir, "To linz sa?" Li dir, "Non, pa mo linz sa." Bondie get li. Bondie replonz dan dilo, se enn linz an platinn. Dir li, "To linz sa?" Li dir, "Pa mo linz sa." Bondie get li. Bondie dir, "Pa tou dimoun ki beze lor later ena bon dimoun." Bondie replonze. Amenn enn lot diaman, dir li, "To linz sa?" Li dir, "Non." Bondie plonze, pran so linz, so vie linz, donn li, dir, "To linz?" Li dir, "Wi, sa mo linz sa." Bondie dir li, "Pran tou linz to ale." Li gagn platinn, li gagn lor, li rant lakaz, li zwenn so belfam. Li pe rakont sa zistwar la. Lavi inn sanze, lakaz la pa inn vinn beton, tou drese net. Enn zour li pe koz ar so fam, li dir, "Mo amenn twa laba kot mirak ti deroule." Li amenn so belfam kot sa pwi la. Li dir li, "Rins to figir, sa delo la kouma delo bann sa. Kouma delo Lourd sa, rins to figir." Ler so fam pe rins figir, fam bez dan dilo. Li dir, "Bondie, tou sa bien ki ou'nn fer pou mwa la, zordi ou pran mwa lamwatie, ou met mwa dan bel lapenn." Bondie desann, dir li, "Ki'nn arive?" Li dir, "Mo fam inn bez dan dilo." Bondie plonz dan dilo, amenn aswar, li dir li, "To fam sa?" Li dir, "Wi, mo fam sa." Bondie dir, "Ki dimoun kouma gagn kas beze an mantalite?" Li trouv Bondie, li dir, "Bondie, non. Si mo ti dir aswar, pa mo fam, ou ti pou dir Priyanka Chopra. Mo dir ou pa mo fam, ou dir Brigitte Bardot. Mo dir ou pa mo fam. Ler dernie, mo fam, mo dir mo fam. Ou ti pou donn mwa kat fam pou nouri, pa fasil."